Thaij ua lav tham na. Haus kom tag no. Haus kom tag no. Haus tiag tiag. Ne, tsis haus, es tsis kab los? Puas kab? Haus kiag kom tag no. Koj tsis haus, koj tsis haus sis lwm hnub koj txhob haus npias lawm. Koj puas kam? Cog lus, cog lus na, cog lus, lwm hnub loj koj txhob haus npias na. Cog lus na, haus kiag me me. Ua yuav twb cog lus tas haus thiab. Puas kab? Puas kab? Puas kab na teb? Kab los? Haus ntxiv, kab ces haus kiag kom tag. Lwm hnub ces lwm hnub loj txhob haus na. Yeej koj haus. Koj puas haus? Koj tsis haus? Npias kab kab, koj puas haus? Koj tsis haus? Haus kiag. Thaum kuv pub koj haus na. Li lwm hnub txhob haus na. Lwm hnub koj puas haus? Lwm hnub koj loj koj puas haus npias? Koj haus sav, puas haus? Tsis haus tiag li. Ces cog lus, cog lus cia. Na, tuav tes cog lus. Cog lus ha. Tuav tes cog lus tias lwm hnub loj koj txhob haus na. Koj twb tuav tes cog lus na, puas kam? Lwm hnub loj txhob haus npias, yog haus npias phob xua pa nplawm na. Koj puas kam? Haus ib qho ntxiv, tsam lwm hnub loj tsis haus. Pog, koj puas haus npias? Pog, haus kiag. Tsis muaj twg nrog nws pog haus npias. Cog lus tsis haus npias ntxiv lawm yog. Haus tsis tau ces tsis muaj khub nrog nws haus. Nws ib leeg haus nws. Loj tsuag tsuag nrog koj pog haus npias. Tsis muaj twg nrog koj pog haus npias. Yus ib leeg haus ib sij khob ib sij khob na. Koj niam haus. Rau siab kho kom kuv zoo no kuv no cov qab no. Qab mus no yog tsis haus npias, xiam hoob haib. Aib tib tuaj na aib. Aib, pom qab na. Koj puas nyiam na? Phob noj nqaij ci os. Niam liab liab. Tsis txawj siav li. Ua yog phob koj lub qhov cub siab dhau os. Twb noj daim nqaij mus. Cas phob twb hais kiag pom ntawd cas phob nkag mus, tsam tsis tsawv nkaus lawm. Coj kuv pom qab na. Tiag na. Qab npaum li cas los? Koj tsis lus rau me, koj noj tus nqaij koj. Txhob muaj koj, koj phob yuav noj. Noj ntshav, koj phob thiaj noj laib, peb noj tsis laib os.